Governu dasia liuhusi reuniaun Konsellu Ministru hala'o diskusaun ba deliberasaun grupu arte marsiais. Maibé seidauk iha desizaun finál, tanba prosesu rekolla informasaun no dadus sei hala'o hodi hein desizaun finál. Informasaun ne'e hato'o husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Aderito Hugo ba jornalista, bainhira remata reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu kuarta ne'e. Nia dehan Konsellu Ministru Estraordináriu kuarta ne'e ligadu ho akontesimentu perturbasaun orden públiku ne'ebé la'ós akontese de'it iha Lorba, maibé iha fatin barak. Nia mós dehan tan governu iha responsabilidade boot atu haree medida ba aktu violentus perturba orden públiku. Desizaun ne'e sei hein, tanba ne'e governu elabora hela informasaun husi parte hotu iha seguransa defeza nian, depois toma desizaun finál liuhusi Konsellu Ministru. Daudaun ne'e Primeiru-Ministru ho ekipa halo hela servisu atu toma desizaun korreta iha tempu badak. Seidauk iha desizaun finál, sei elabora hela tanba asuntu ne'e asuntu ida ke ohin ha'u dehan katak akontesimentu esporádiku i povu hotu kodak ba akontesimentu ida-ne'e, tanba nia nivel ne'e grave, nivel ne'e ba Estadu, ba nasaun, ba povu. Povu barak ona espresa lamentasoens ba aktu sira-ne'e. Entaun ne'e la'ós asuntu ida fasil tebes para tuur iha oras ida rua de'it para rezolve ona. Governu toma responsabilidade ne'e atu haree oinsá toma medidas ida mais korretu, efetivu, para depois ita bele hapara ona medidas sira, meius sira, aktu sira violénsia ne'ebé ke perturba ita-nia orden públiku i perturba ita-nia polítika atu dezenvolve país ne'e vida. Guilhermina Franco, STL News.